Ustaz, ada satu ustaz video yang ringkasnya mengatakan adalah salah orang yang mengatakan jika Nabi tidak buat, kamu jangan buat. Nabi tak buat, jangan buat. Statement itu, kenyataan itu tak betul. Hadirin dan hadirat, sebenarnya begini. Satu perkara yang kita perlu tahu, ajaran Islam ini menyuruh agar kita beribadat kepada Allah. Ayat 56 surat Az-Zariyat. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tidak utus engkau, hai Muhammad. Maaf. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tidak cipta jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Jadi matlamat kita dicipta oleh Allah untuk beribadat pada Allah. Beribadat dengan makna untuk taat pada Allah. Macam mana cara kita taat pada Allah, beribadat pada Allah? Jawabnya kita tak tahu. Asalnya tak tahu. Sebab Allah tidak beritahu directly kepada kita, tapi melalui Rasul. Oleh sebab itu, taat pada Allah, cara yang betul, ikut cara Rasul. Bila kita taat kepada Allah ikut cara Rasul, itu namanya ibadat. Cuma ibadat terbagi dua. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Dari sisi lain pula, ada yang berkaitan dengan dunia, ada yang berkaitan dengan akhirat. Segala perbuatan yang berkaitan dengan dunia, ketika Nabi ditanya, Nabi hanya jawab, Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu kan lebih tahu tentang urusan duniamu. Macam mana buat kursi, bagaimana buat meja, macam mana cara memancing, macam mana cara buat kenderaan. Itu urusan dunia. Nabi tak mahu campur hal-hal dunia. Kata Nabi, kita umatnya lebih tahu urusan dunia. Nah kalau begitu, kepada siapa kita mesti ikut dalam urusan akhirat? Nabi. Kita sembah Allah, ikut cara Nabi. Dan ibadat pula yang layak mendapat ganjaran ada dua jenis. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Muamalat, jual beli, sewa menyewa, pinjam meminjam. Itu termasuk ibadat am. Kita layak dapat pahala juga. Tapi terhadap ibadat am ini, Allah Subhanahu Wa Taala melalui lisan Rasulnya hanya menyebut secara am. Dalam hal jual beli, hendaklah saling reda meredai. Jangan ada unsur tipu muslihat. Macam mana caranya? Bebas. Di zaman Nabi tidak ada cara jual beli secara online.
Hari ini kita boleh buat, asalkan jangan ada tipu muslihat. Tapi ada namanya ibadat khas. Salat, puasa, zakat, haji, tawaf, sa'i, umrah, wukuf di Arafah, melontar jamarat. Itu ibadat khas. Nah, terhadap ibadat khas inilah yang dimaksudkan. Nabi tidak buat, jangan kamu buat. Tak ada istilahnya apa salahnya, kan baik. No. Dalam bab ibadat, jadi statement ustaz berkenaan terlalu umum. Orang yang tidak faham akan berkata, oh kalau begitu, yang Nabi tidak buat salat itu, tak ada buat puasa itu, kita boleh buat. Akhirnya timbullah puasa sempena Isra' Mi'raj, puasa sempena Maulid Rasul. Akhirnya muncullah ada salat kafarat, salat pada hari Jumaat terakhir bulan Ramadan yang akan menghapuskan dosa-dosa kita selama 400 tahun. Kita tak boleh katakan, boleh, tak. Itu penjelasannya. Cara untuk mengatasi hal ini, tambah ilmu. Itu saja. Ustaz jawab soalan yang kedua. Ustaz, ada satu ustaz yang cukup popular mengatakan bahawa roh-roh orang Islam itu, orang-orang yang beriman, itu di telaga Zam-Zam. Sedangkan roh orang-orang yang kafir, orang-orang yang akan masuk neraka, itu di Yaman. Namanya Telaga Bahrut. Betulkah statement itu, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, pembahasan tentang ini ni sudah ratusan tahun yang lalu sudah ada pembahasannya. Memang ada satu riwayat yang menyebut bab ini. Tapi para ulama mempertikaikan derajat hadis tersebut. Oleh sebab itu, dalam pandangan Ustaz, sebaiknya perkara-perkara ghaib ini kita tak usah bahas. Kita tak usah bahas. Yakini sajalah. Bila kita atau seseorang meninggal dunia, jika mereka itu orang-orang yang baik, beriman dan beramal saleh, mereka akan bahagia di alam barzakh dan di alam akhirat, masuk syurga. Bagi orang-orang yang jahat, sampai mati tidak tobat, besar kemungkinan mereka akan diazab di alam kubur dan masuk neraka. Cukup itu saja. Jangan kita kait-kaitkan bahawa roh orang-orang yang jahat itu dikumpulkan di Yaman, sedangkan roh-roh orang yang baik itu dikumpulkan di Telaga Zam-Zam. Lebih baik kita jangan bincangkan perkara itu. Ini jawaban singkat daripada Ustaz. Soalan yang ketiga, Pak Ustaz, boleh tak saya qada salat tanpa saya membaca wirid? Demikian pertanyaan seorang muallaf. Minta salah seorang jamaah tanyakan pada Ustaz. Kononnya beliau sakit sekian lama tidak dapat salat. Beliau lalu qada.
sekian puluh hari beliau tidak salat itu beliau qada. Hadirin dan hadirat, sebenarnya salat tidak boleh kita tinggalkan walau dalam keadaan bagaimanapun. Dalam musafir ada caranya. Salat dalam musafir tetap diterima oleh Allah walaupun ketika itu tidak dapat menghadap kiblat. Umpamanya salat dalam pesawat, tak dapat berdiri, umpamanya dalam kapal terbang, salat duduk, Allah terima. Sebab Allah berfirman dalam surat At-Taghabun ayat 15 atau 16, Ittaqullah mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Sebenarnya macam itu. Tapi andai kata tidak dapat sama sekali melakukannya, apakah perlu saya qada? Para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan perlu diqada dan ada yang mengatakan cukup tobat, mantapkan iman dan perbanyakkan amal saleh. Berdasarkan ayat 59 dan ayat 60 dari surat Maryam. Ayat tersebut mengatakan, orang-orang yang meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu, mereka tergolong ke dalam golongan orang-orang yang sesat, kecuali mereka yang bertobat, beriman, dan melakukan amal-amal saleh. Mereka akan masuk ke dalam syurga. Okey, Ustaz tidak bahas masalah qada atau tidak qada. Andai kata, sebagaimana yang muallaf tersebut tanya, saya coba qada Pak Ustaz. Cuma saya tidak berwirid baca zikir setiap selesai salat qada saya. Jawabannya, tidak ada masalah. Wirid selesai salat itu hukumnya sunnah. Bila buat dapat pahala, tak buat pun tak mengapa. Dan tidak merosakkan salat kita. Tak. Cuma yang lebih baik itu, berwiridlah walaupun hanya wirid ringkas. Istighfar 3 kali. Allahumma antas salam. Kemudian kita salat pun dah cukup. Tapi ingat, membaca wirid atau zikir setelah selesai salat, sama ada membaca ayatul kursi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar masing-masing 33 kali, membaca 3 qul, itu hukumnya sunat saja. Tak buat pun tak mengapa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, soalan yang keempat. Boleh tak ibu bapa angkat mengambil harta anak angkat? Boleh tak Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, seorang anak pernah mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengadu karena ayahnya mengambil hartanya tanpa izin. Ayah kandung ya, ayah kandung. Ya Rasulullah, ayah saya mengambil harta saya tanpa izin saya. Nabi hanya jawab, hadisnya sahih. Anta wa maluka li abik. Kamu dan hartamu adalah milik bapakmu. Itu sebabnya para ulama mengambil kesimpulan dari hadis sahih tersebut. Bapa kandung boleh mengambil harta anak kandung. Berdasarkan hadis itu. Para ulama berbeza pendapat.
Apakah ibu boleh ambil? Banyak majoriti ulama kata ibu tidak. Tapi bapa saja yang diajar li abika. Abun itu bapa. Tapi ingat ya, menurut pandangan ustaz, harta anak angkat tak boleh diambil begitu saja tanpa izinnya. Si bapa dibolehkan mengambil harta anak kandung karena anak kandung akan mewarisi harta si bapa. Tapi bapa angkat, ibu angkat tidak boleh mewarisi harta anak angkat. Bapa angkat, anak angkat tak ada kaitan dengan faraid. Pembahagian harta pusaka tak ada. Oleh sebab itu pendapat ustaz terhadap harta anak angkat tak boleh bapaknya suka-suka hati mengambil kecuali dengan izin anak tersebut. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, adakah dalil larangan Nabi atau suruhan Nabi tentang memotong kuku? Bila dipotong kuku itu pada hari-hari tertentu dapat pahala. Tapi bila kuku itu dipotong pada hari-hari tertentu, dia akan dapat musibah. Rezekinya akan sempit. Dia akan dikenakan penyakit. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Jawabannya, tidak ada satu pun hadis sahih yang mengatakan sebaiknya potong kuku itu hari sekian, sekian, sekian. Jangan potong kuku hari sekian, sekian, sekian. Tidak ada arahan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Potong kuku memang disuruh, sebab itu termasuk salah satu daripada 5 fitrah. Fitrah semula jadi manusia, satu di antaranya potong kuku. Tipiskan misai, potong bulu-bulu kemaluan, semuanya itu termasuk 5 perkara fitrah, termasuk potong kuku. Memang disuruh. Tapi mengatakan bila potong kuku itu hari Isnin, Khamis dan Jumaat, besar fadilatnya. Tapi motong kuku hari Selasa, Rabu, Sabtu dan Ahad, dia akan diturunkan atau ditimpa bencana. Susah hidup, susah dapat jodoh, sempit rezeki. Semuanya itu adalah tidak ada asalnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh potong kuku bila-bila masa saja. Cuma setengah para ulama berpendapat bagus bila dipotong kuku itu pada hari Jumaat atau pada hari Khamis atau pada hari Isnin. Lebih-lebih lagi bila kita akan berhadapan dengan orang ramai. Hari Jumaat kita akan jumpa orang ramai, salat Jumaat. Ketika kita akan salat berjamaah, bila kita akan pergi bekerja, bila kita akan pergi ke sekolah,
Bila melibatkan orang ramai, bagus kuku dipotong supaya tidak nampak kotor. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz ulang sekali lagi, tidak ada dalil dari Nabi menyuruh potong kuku pada hari-hari tertentu. Juga tidak ada amaran dan ancaman dari Nabi bila potong kuku hari Selasa, Rabu, Sabtu dan Ahad akan ditimpa bencana. Semuanya itu hadis palsu. Wallahu a'lam. Yang keenam, Pak Ustaz, ada satu video yang menggalakkan supaya kita baca Bismillah 5. Bismillah 5. Antara lain Bismillahis Syafi, Bismillahil Kafi, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim, dan lain-lain. Hadirin dan hadirat, setelah Ustaz pelajari, tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Bismillah 5 ini. Tapi bacaan-bacaan tadi itu tidak salah dibaca. Bismillahis Syafi, dengan nama Allah yang Maha Penyembuh. Bismillahil Kafi, dengan nama Allah yang Maha Mencukupi. Apalagi Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Itu ada hadis Nabi menyuruh supaya kita tidak ditimpa oleh mudarat atau penyakit. Membacanya boleh, tapi anjuran dari Nabi, khasnya 5 yang dipanggil dengan Bismillah 5, tidak pernah datang dari Nabi. Tapi membacanya boleh. Nah, yang terakhir pertanyaan kita. Ustaz dapat jawab hanya 7 saja. Pertanyaan yang ke-7. Pak Ustaz, betulkah musafir tidak boleh jamak dan kasar ketika musafir apabila hutangnya belum lagi dibayar? Ada satu ustaz dalam videonya mengatakan, tak boleh. Tak boleh apa? Mengambil keringanan jamak dan kasar. Salat tu salat, tapi tidak buat jamak dan kasar, tak boleh. Bila kamu musafir, bepergian, sedangkan kamu masih ada utang yang mesti kamu bayar. Hadirin dan hadirat, ini first time Ustaz dengar adanya larangan seperti itu. Tahu Ustaz, yang kita tak boleh jamak kasar ini bila tujuan kita bermusafir ke tempat-tempat maksiat. Tapi sekedar melancong ke suatu negara, ke suatu negeri, apalagi dengan tujuan untuk menghubungkan silaturahim, sedangkan kita ada hutang. Itu bukan perjalanan maksiat. Singkatnya, Ustaz tidak setuju dengan pandangan tersebut. Sebab tidak pernah datang larangan dari Nabi. Jangan kamu musafir sehingga kamu lunasi dulu hutang-hutangmu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, lebih kurang 1 jam 15 minit, ada jugalah manfaatnya. Kita sambung esok insya-Allah hari Isnin dengan tafsir
Al-Quran atau Al-Furqan juz yang ke-7. Mula juz yang ke-7 esok. Kita akhiri dengan doa, kemudian tasbih kafarat. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami memohon kepadamu pertambahan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, dan amal yang diterima. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Dan cucurilah rahmat-Mu, kasih sayang-Mu kepada mereka, ibu bapa kami, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam akhir yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolonglah Engkau jauhi kami daripada su'ul khatimah, akhir yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallah